Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Аслисен тимсӗрлӗхне пула Ҫӗнӗ Шупашкарти пушарта икӗ пӗчӗк ача вилнӗ. Чӑвашсем тӑватӑ ӗҫ тӑратнӑ пурӑнмалли вырӑнсене хӑтлӑх кӗртес енӗпе Раҫҫей конкурсӗ пырать. Сцена ҫинче пӗчӗк артистсем. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗ тӗп хулари шкул театрӗсене пухрӗ. Виҫӗ енлӗ хутшӑну регионти влаҫ тытӑмӗсем, профсоюз организацийӗсем тата ӗҫпе тивӗҫтерекенсем. Республикӑри пӗтӗмӗшле лару-тӑру вӗсем килӗштерсе ӗҫленинчен нумай килет. Ҫак хутшӑнусене йӗркелесе пырас ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Росовпроф ертӳҫипе Анатолий Коршуновпа ирттернӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Паян Чӑваш Енри ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑру ырӑ енне улшӑнать. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес тӗллевпе патшалӑх ҫулсерен 400 миллион тенкӗ укҫа уйӑрать. Ӗҫ вырӑнӗнчи хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ те тимлӗхре. Иртнӗ ултӑ ҫулта производствӑра аманнисен шучӗ самай чакни палӑрать. Чӑваш Росовпроф профсоюз организацийӗсен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмӗн председателӗ Анатолий Коршунов ӗҫ сыхлавӗпе специалистсене кулленех вӗрентсе пынине палӑртрӗ. Пӗлтӗр кӑна 350 ытла специалиста ҫӗнӗрен пӗлӳ панине асӑнчӗ вӑл. Калаҫу вӑхӑтӗнче ертӳҫӗсем ачасен ҫуллахи канӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те тишкерчӗҫ. Сыхланакана Турӑ сыхлать тесе ахальтен каламан ҫав. Ӗҫ вырӑнӗнче те, кулленхи пурнӑҫра та хӑрушсӑрлӑх пирки манма юрамасть. Пӗчӗккисене уйрӑмах тимлӗх кирлӗ. Ӗнер каҫхине аслисен айӑпӗпе Ҫӗнӗ Шупашкарта хӑрушӑ инкек пулнӑ. Пушарта икӗ пӗчӗк ача ҫунса вилнӗ. Ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче 19 сехет те 45 минутра Ҫӗнӗ Шупашкарти юханшыв бульварӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусӗнче пушар тухнине пӗлтернӗ. 38 ҫулхи хӗрарӑм ачисене никамсӑр хӑварса юлташӗ патне хӑнана кайнӑ. Ҫак пушарта икӗ ача вилнӗ, икӗ пӗчӗк ача вилнӗ. Пилӗк ҫулхи хӗрача тата икӗ ҫул тултарман арҫын ача. Пушарӗ ачасем ҫулӑмпа выляннишӗн пулса иртнӗ. Ҫак енпе 2019 ҫулта Чӑваш Республикинче пилӗк пушар пулнӑ. Ҫак пилӗк пушарӗнче те ашшӗпе амӑшӗ ачисене килте пӗччен хӑварнӑ. Ҫак, ҫак тӗллевпе Чӑваш Енри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тӗп управленийӗ ачасене килте пӗчӗк ачасене килте пӗччен хӑвармалла марри пирки тата вӗсене пушарта хӑйсене тӗрӗс тытмалли пирки вӗрентме вӗрентмелли пирки аса илтересшӗн. Хваттер алӑкне питӗрсе хӑварнӑран ачасем килтен тухайман. Пӗчӗкскерсем сӗрӗмпе чыхӑнса вилнӗ. Халӗ амӑшӗ тӗлӗшпе Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх ака уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче каҫхине Ҫӗнӗ Шупашкар хулин полици уйрӑмне Речной бульвар урамӗнче вырнаҫнӑ ҫуртри пӗр хваттерте сӗрӗм пулнипе сообщени килнӗ. Ҫак инкеке пула 2014-мӗш ҫулхи хӗрача тата 2017-мӗш ҫулхи арҫын ача вилсе выртнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак инкек ачасен амӑшӗ хӑйӗн пӗчӗк ачисене хваттерте пӗччен хӑварнӑшӑн тухма пултарнӑ. Халӗ хӗрарӑма тытса чарнӑ, следовательсем инкек сӑлтавӗсене малалла тӗпчеҫҫӗ. Ачасене никамсӑр хӑварнӑ амӑшне тӑватӑ ҫуллӑха йӗплӗ пралуклӑ ҫурта ӑсатма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ялсемпе хуласене хӑтлӑрах тӑвас тесе тӗрлӗ проектсем, патшалӑх программисем пурнӑҫланаҫҫӗ. Пурӑнакан вырӑна илем кӗртмелли черетлӗ конкурса Раҫҫейӗпе 330 сӗтев тӑратнӑ. Унта ытларах Чулхула, Мускав, Свердловск облаҫӗсенчен хутшӑннӑ. Чӑваш Республикинчен тупӑшӑва тӑватӑ ӗҫ кайнӑ. Вӗсем пурте пӗчӗк хуласене хӑтлӑрах тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Раҫҫей конкурсӗнче пилӗк енпе ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ӑмӑртура ҫӗнӗлӗхсем пур. Регионсем кашни енпе виҫӗ проектран ытла тӑратаймаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енри тӑватӑ хула хутшӑннӑ. 20 пин ҫынран пуҫласа 50 пин таран пурӑнакан пӗчӗк хуласем йыша тӳрех виҫӗ проект хатӗрленӗ. Улатӑрсем хулан историллӗ вырӑнне йӗркене кӗртме кирлӗ хутсем ҫырнӑ. Канашсем хулари культура керменӗн ҫуллахи паркне хӑтлӑлатасшӑн. Ҫӗмӗрле хулинче те канмалли вырӑнпа проект хатӗрленӗ. Етӗрнесем 10 000 ҫын пурӑнакан хуласемпе тупӑшаҫҫӗ. Вӗсем Комсомольски урамне хӑтлӑлатассипе тимлеҫҫӗ. Ку конкурс кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ҫеҫ иртет. Пӗлтӗр унта 43 регионтан 80 проекта суйласа илнӗ. Ку уйӑхра тӳресем проектсене тишкерсе хак параҫҫӗ. Кӑҫал камсем мала тухнине ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пӗлӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Театр ҫулталӑкӗнче сцена ӑстисем куракана темӗнпе те тӗлӗнтереҫҫӗ. Аслисемпе танах пӗчӗк артистсем те хӑйсен пултарулӑхне аван кӑтартаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча керменӗ тӗп хулари шкул театрсене пухрӗ. Кунта сцена ӑсталӑхне туптакан ачасен театр асамлӑхӗ фестиваль пырать. Ой, какой солнечный денек! Театр асамлӑхӗ ача-пӑча пултарулӑх керменӗн мрамор залӗнче пуҫланать. 45-мӗш шкулти 6-мӗш класра вӗренекенсем «Муми-тролль» тата «Асамҫӑ шӗлепки» пукане спектаклӗн сыпӑкне хавхаланса кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем сценарине те, пуканесене те ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле хӑйсемех хатӗрленӗ. Мал ӗмӗтлӗскерсем кӑҫал «Муми-троллӗн ҫуллахи кунӗсем» спектакль хатӗрлесе ҫитересшӗн. Чи интересли вара сцена ҫинче пуҫланать. Мы хотим, чтобы наше детство было ярким, интересным, чтобы дети всей земли государства могли. Кӗҫӗн класра вӗренекенсем те, аслӑраххисем те пурте пӗрле сцена ҫинче. Мӗнле кӑна сӑнар ҫук пуль вӗсем лартакан спектакльсенче. Вот сегодня ты шаман, завтра местный хулиган, а потом корону вдруг нацепил тебе, милый друг. Театр асамлӑхӗ фестиваль вӗсен ӑсталӑхӗпе паллашма майсем туса парать. Сӑмах май, пӗтӗмпе Шупашкарта 15 шкулта театр кружокӗ ӗҫлет. Вӗсенчен 9-шӗ финала тухнӑ. Шӑпах вӗсен ӗҫне куракансемпе тӳресем хаклаҫҫӗ халь. В течение месяца у ребят Ҫак уйӑхра финала лекнӗ 9 театр ӑстисен пултарулӑхӗпе е хӑйсен шкулӗнче, е ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче паллаштараҫҫӗ. Пурте маттур. Вӗсене юлашкинчен парнесем парса хавхалантарӑпӑр. Ку ҫеҫ те мар. Фестиваль пынӑ вӑхӑтра ачасем паллӑ артистсемпе, режиссерсемпе, театр ӑстисемпе тӗл пулса ӑсталӑха туптӗҫ. Надежда Павлова, Вера Кузьмина тата ытти паллӑ чӑваш ывӑл-хӗрӗ пирки пӗлӗҫ. Кӑҫал театр ҫулталӑкӗнче Атӑлҫире ҫӗнӗ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Республикӑра иртекен театр асамлӑхӗ фестивалӗн ҫӗнтерӳҫисем Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен пултарулӑх ӑмӑртӑвне кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Чӑваш халӑх артистки Лариса Родик пуш уйӑхӗнче студентсемпе шкул ачисене тӗрӗс калаҫма вӗрентсе лекци вуланӑ. Халь вара вӗсен ҫитӗнӗвӗсене хакламалли вӑхӑт ҫитнӗ. Шупашкарта вырӑс драма театрӗнче кӑмӑл тӑвакансем валли ирттерекен тренингра манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Я-я! Я-я! Ҫук-ҫук, чӗлхесӗрсем мар ку ачасем. Вӗсем пӗр чарӑнми те калаҫма пултараҫҫӗ. Пулас актерсем ҫапла ӑнланмалла мар сассем кӑларса хӑйсене сцена ҫинче тытма вӗренеҫҫӗ. Паян кунта мастер-класс иртет. Мастер-класс сӑмах ҫинчен. Пирӗн хушра ҫынсем питӗ япӑх калаҫаҫҫӗ, питӗ япӑх калаҫаҫҫӗ. И вырӑсла та, чӑвашла та унсене йывӑр ӑнланма. Эпир паян кунта дикци вӗренетпӗр. Дикци вӑл питӗ нумай, питӗ нумай, питӗ нумай вӗренмелле. Вӑл пулӑшать, пулӑшать калаҫма. Тӗрӗс сывлама пӗлмелле. Ҫынсемпе калаҫнӑ чухне хӑвна лӑпкӑ тытмалла. Пурте ӑнланмалла е илтмелле калаҫмалла. Ҫакна тата ыттине те Чӑваш Республикин халӑх артистки Лариса Родик хӑнӑхтарать. Ҫак хӑнӑхтарусене тусан пӗр чӑрмавсӑрах татӑклӑ, йӗркеллӗ, чӗрӗ, ӑнланмалла калаҫма пулать. Ҫакӑ вара пулас сцена ӑстисемшӗн чи кирли. Лариса Владимировна тӗрӗс калаҫма вӗренесси актерсене ҫеҫ мар, ытти профессири ҫынсене те кирлине палӑртать. Театр ҫулталӑкӗнче кунта ӑсталӑх класӗсем татах та йӗркелеме шухӑшлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Бахтияр Вильев. Ҫулӗсене кура мар хастар та пултаруллӑ, ӗҫре те пуҫаруллӑ. Сӑмах Пӗтӗм Раҫҫейри суккӑрсен пӗрлешӗвӗн Куславккари уйрӑмӗн ертӳҫи пирки Елена Александровна Морева ӑна 30 ҫула яхӑн йӗркелесе тӑнӑ. Хӑрах куҫне йӑлхах карнӑран, пурнӑҫ илемне туллин курман. Апла пулин те аптраман. Ачаллах ҫакланнӑ амакӗпе кӗрешме хӑнӑхнӑ Елена Александровна теветкеллисен ҫулӗпе утма ыттисене те хӑнӑхтарать. 37-мӗш ҫул. Пирӗн пур школ ШВТС, школ восстановления трудоспособности слепых, вӑл Московской облаҫра Волоколамск хулинче. Ҫавӑнта яма тӑрӑшатпӑр ҫамрӑк хальтен инвалидность илнӗ ҫынсене. А халь пирӗн пӗр хӗрача кайрӗ унта. Вот халь паян-ыран килмелле вӑл унтан вӗренсе. Эпир на элементарной реабилитаци тепринче ҫавӑнта ятӑмӑр ик уйӑх ҫура. Пур пирӗн массажиста вӗренме профессиональному. Пирӗн профессиональная школа ҫав Волоколамскра. Унта тӗрлӗ профессипе вӗрентеҫҫӗ и элементарная реабилитаци тоже. Куҫ курман инвалидсене мӗнле пурӑнма вӗренмелле. Сусӑрсене ӗҫе вырнаҫтарма е тата санаторисенче кантарма май туса панипе кӑна ҫырлахмаҫҫӗ. Унпа алла-аллӑн тытӑнса вӑй хуракан хастарсем. Шупашкарта. Вулапӑр конкурссенче, шахматла унта выляпӑр, венок дружбы, унта хаҫатсем ҫырса кӑларатпӑр эпир хамӑр, чӑвашла-и, вырӑсла-и. Унта ҫырасне ҫырас хаҫатсене ҫырас Ҫынсем пӗлччӗр, эпир ахаль ҫынсем пинтен тӗлленеҫҫӗ пин Кузовка пурӑнакансем. Эсир мӗнле тет ҫавӑн пек ҫынсем манче унта пӗрле пурӑна пуҫтарӑнатӑр. Эсир ахаль килте лармастӑр, эпир килте лармастпӑр. Ҫынсемпе тӗл пулса калаҫмалла, ҫавӑнпа пурнӑҫ вӑл пире тытса пырать. Елена Александровна вӑл пире питӗ пулӑшса пырать. Кашни ватта тӑванла йышӑнса канӑҫсӑрлантаракан ыйтӑвӗсене татса пама вӗреннӗ Елена Александровнӑна хисеп паллипе чысларӗҫ. Ҫитмӗлтен каҫнӑ кинеми хӑй тилхепине тытакансене ӑнӑҫу та чӑтӑмлӑх сунать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Павел Эритков. Ӑсталӑх ӑмӑртура туптанать тӗп хулари 61-мӗш шкулта ӑс пухакансем Мускавра пӗчӗк футбол енӗпе иртнӗ турнира хутшӑнса малтисен ретне тӑнине пӗлтернӗччӗ эпир. Халӗ вара Раҫҫейри чи вӑйлӑ ушкӑнсемпе выляса виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ҫамрӑк футболистсем патне хӑнана ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекен футболистсем чӑннипех те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма пултараҫҫӗ. Виҫӗ ҫул каяллах Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑва хутшӑнса кубок ҫӗнсе илнӗ вӗсем. Хальхинче вара хастарсем Атӑлҫи тӑрӑхӗн чысне хӳтӗлесе бронзӑпа таврӑннӑ. Пӗтӗм Раҫҫейри финал вӑййисене чи вӑйлӑ 56 ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче малти рете тухма, паллах, ҫӑмӑл пулман. Ҫӗнтерӳре хапха сыхлакан Иван Захаровӑн тӳпи те пысӑк. Ун ӑсталӑхӗпе яваплӑхӗнчен чылай килне каччӑ аван ӑнкарать. Пӗчӗкренех футболпа кӑсӑкланаканскер вӗренсе пӗтерсен тренер пулма ӗмӗтленет. Тӗп хулари чи пысӑк шкулсен йышне кӗрекен вӗрентӳ учрежденийӗн ертӳлӗхӗ вара ачасене аталанма мӗнпур майсем туса пама тӑрӑшать. Виҫӗ спортзал, футбол лапамӗ, бассейн пур кунта. Каҫсерен те ӑсталӑха туптас текенсем валли часах стадионта ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ вӑхӑтра пӗлтерчӗ. Малалла Шупашкарти тумтир ярмӑрккинчи ҫӗнӗлӗхсене пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Ҫуркуннепе килӗшӳллӗ капӑр пулма куҫа илӗртекен тӗрлӗ тӗслӗ тумтир кирлӗ. Ермак лавкка иртен-ҫӳрене ӑмсанмалӑх хаклӑ ҫынсене савӑнтармалӑх илемлӗ ҫи-пуҫ туянма сӗнет. Более 5000 наименований. Кунта пирӗн 5000 тӗрлӗ куртка, ветровка, пальто тата плащ. Йӳнӗлӗхне кура мар пахалӑхӗпе те аван. Мӗншӗн тесен вӗсене Раҫҫейрех ҫӗлеттереҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут кунта. Мана магазин килӗшрӗ. Остановкӑран инҫе мар. Хакӗсем те лайӑх, курткисем те лайӑх. Эпӗ паян туянтӑм ҫуркунне тӑхӑнмалли, ҫуркунне-кӗркунне тӑхӑнмалли куртка. Арҫынсем валли те суйламалӑх тумтир пур. Лавкка ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Канмалли кунсенче 18 сехетчен. Ермак сӗнекен ҫи-пуҫа Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра туянма пулать.